anginnya kencang, anginnya kencang. Ini kita mau ke lantai 2-nya. Oh, anginnya kencang banget. Ya elah. Maaf guys, sok bahasa Jakarta ya. Anginnya kencang sekali. Di mana? Nah, ini kita mau sholat maghrib guys. Ini kondisi udah hujan tapi wow, masya Allah cantiknya. Ini dulu aku kesini, ini belum bisa dipakai. Yang vlog aku yang sebelumnya ya, yang berapa tahun yang lalu itu. Nah, ini aku sama mama, tante, adek, papa aku. Dia fotografer ya. Kita mau foto dulu guys ya. Kita udah mau masuk, soalnya sudah mau masuk waktunya maghrib. Masya Allah, ini cantik sekali viewnya. Tuh. Masya Allah. Kita mau ambil wudhu guys. Kita jaga sepatu sebentar. Kita nggak tahu ini tempat wudhunya di mana. Kita udah sampai di rumah. Ini jam 8:30. Oke, jadi sampai segini aja. Walaupun singkat tapi ya, thanks for watching. See you in the next video. Bye bye.